I nos vishon. Entrevista ku. Politica, farandula, actualidad. Entrevista ku. Honrando bo confiansa. Entrevista ku. Di todo un poco. Nan mi te, mi te bin un bei, mi te djis kaba di atendé kon aki tras nan, anto un bei nos ta subi. Nos ta subi un bes, un bes, un bes, un bes, ok, grupo ei tene. Ei mi cambia mi pantaya. Nos ta riba kaya, no ta na kas. Te men di e por tardi un tiki mas. E stem ku den e background ta Luz Marie Sterk. Pasobra mi ta kòrda den e tempu di CBA. Mi ta kòrda kon Luz Marie ta kòrda riba kaya trae polis kiko ku tur e konai. Sète mes. Vista polisial. Luz, bo ta lo bo tin gana hasi koi ainda? No, no. Bo sa, bo sa kos di sè. Sè, sè, mi sa. Mi sa bon bon. I ora ora hende papia ku mi over di kosnan polisial mi tin gana di zundra nan mes. Sè. Mhm. Oh, si, si. Si. Ami no ta kla pa esei mes. Ami ta contento cu e e e e grupo di abo cu esnan otronan cu tuma over tempo. Cuando mi yega Kòrsou mi ta pasan bezig cu i di aleluya pasobra ami no ta kla pa siga esei mas. Ami no tabata kla pa esei mas. Ey nan e move. Den Cariada Beurs mi ta saka bosnan aki nanan. Konta kon a bai ku te na momentonan aki? Kiko tur bosnan a bin hasi? Abo ta pa Ministerio van Justitie, no? Nan por tin duna un aporte tambe na Kòrsou, pero tambe diferente funshonnan ku ta habri. Hopi bia manera ayer nos tabata durante un reunion tambe ku tur e diferente ministerionan, tin hopi hende ku Tin kosnan spesífiko ku nan ta siña aki nan prende ku nan por duna un aporte bèk, entre otro aki na Kòrsou. Anto ta p'esei tur e nuebe ministerionan ta ei, tin diferente vakaturanan habrí. Por ehèmpel, Ministerio di Hustisia mes tin diesun vakatura habrí awor aki. Kaminda nan por bai riba www.traboudenhustisia.com pa entre otro si bo ke bira polis, si bo ke bai traha na SDKK, si bo ke yuda. Den e parti finansiero na KPC, por ta bo ta solisitá pa Directie Secretariatie tambe na den Ministerio di Hustisia mes ta buskando un wetgevingsjurist, pero tambe nos tin dos kos spesífiko. Nos tin mester di direktor di SDKK, anto nos tin mester di brandweer. Esei ta funshonnan tambe tin disponibel awor aki, anto por solisitá riba dje, dus subi na www.traboudenhustisia.com. Traha bo profil, pone bo CV i tur loke na otro ku mester apliká beb, entre otro bo tin entrega bo CV, bo motivatiebrief i tambe bo diplomasnan i ID. Anto asina ei bo ta solisitá pa asina ei bo risibí tambe informashon tokante di e parti aki. Dus mi ta invitá un i tur ku ta wak atraves di e entrevista ku i tambe di tur un poko pa asina ei nan solisitá. Anto bin traha den hustisia pasobra tin hopi Mi pregunta sentral mi ta bas ku kaminda we ta konvensé mi pa mi bin traha pa hustisia. Dame bisa bo asin aki, hustisia ta e ministerio di mas dushi. Esei bo ta mira tambe pasobra tur dia tin algu diferente for di e dia promé. Sin embargo nos ta buskando hendenan tambe ku ta bin hasi e ministerio mesun great i mesun bon ku lokual nos ta pasando. Anto na Kòrsou manera awo awe nos a bini ku e solo tiki pa bo snap. Pasobra normalmente pasobra nos a tin solo, nos a tin dushi weer. Awe bo a mira ku e weer ta a la Kòrsou, ke men di e mesun weer ku bo ta feel awe ei, e weer ei bo tin ku bini di eksperensiá na Kòrsou, laman blou, dushi, kòrtiku, pa bo yega. Leuk en aardig. Mi ta paga, mi ta paga awor aki den krisi, mi ta paga 250 euro, mi ta bai Dubai bai laman. No, mi si, si mi a chance bai, mi ta bai 250 euro, mi ta bai Dubai bai laman, ke e weer blou, tur eseinan ei. Konvensé Javier Kratz, bo konosé mi karera, pa mi disidí ku mi ta bati bin Kòrsou bèk, bin biba. Javier, mi ta kere abo sigur por bini di hasi un aporte hopi grandi. Bo tin hopi eksperensia den hustisia, por ehèmpel. Bo por bin duna un aporte libremente na KPC, bo por bin duna un aporte libremente na SDKK, diferente funshon, tin diferente hende ku nos ta buskando, dus wak na unda e ta fit bo mas mihó, unda e ta fit bo muchu mas tantu. Ami ta bisa hopi bia, buska un di e vakaturanan ku ta ku ta laga bo sinti bo tambe ku bo ta na kas. Anto mi ta kere dal e stap lo no ta un problema e ora ei pa bo bin Kòrsou bèk. Bin di bin Kòrsou bin duna un aporte pasobra e aporte ta hopi importante pa nos a haña nos yunan di tera bèk na Kòrsou. Anto ku e eksperensha ku nan tin kinan pa asina ei kambia i hasi kosnan diferente. Den hustisia mi tin algu papia snedio riba no konvensé mi lus. No paso ya mi no sa ku mi ke traha di hustisia pero pero Lo ta interesante pa sa e hoben ku kabi studia awor aki, kiko ta su motivashon pa bai òf no bai. Bo komprende? Dus mi ta mi ta mi ta hopi interesá pa mira wak kon e hoben lo bai lo bai mira e idea aki. Anto kisas asina si lo haña un kantidat di hende pa bai. Bo sa unda ku e cosa ku hopi hoben ta bisa nos tambe na chèns ora ku nan bini ta nan ke bai bèk serka nan oudersnan. Nan ke bai bek kas pasobra einan nan tin tur hende parti di famia ku kon ku bai bini akinan nan bo ta leu for di nan. Ta video call so bo ta video call ku nan pero e parti di e afekto pa famia tambe ta algu hopi importante. Nan Ministerio di Hustisia mes riba su mes tambe ta bai tin hopi desaroyo. Nos ta bai tin hopi kos ku ta bai bira mas moderno. Kuminsando nos tin un minister awor aki yòn Tambe ke hasi hopi kos pa asina e pone e ministerio kana. Dus nos ta bai tin un ministerio di hustisia ku ta bai develop su mes riba diferente tereno, diferente kaminda. Anto mi sa sigur ku lo bo fet i e otro hobennan tambe lo fet na un di e kamindanan aki pasobra nan duna apoyo. Ok, e ta e ta interesante pa wak, interesante pa sigui. Mi ta spera di kurason ku nos lo haña esunnan nesesario pa bai Kòrsou i duna un aporte den hustisia. No, e pidi noticia mi ta lag'é pa despues. E noticia no ta bai, no ta bai contribuí. Ta bai, bo puntra mi awor Boneiru, no, pero no ta despues di Boneiru. Mi ta spera ku nos lo haña suficiente hende pa bai, pa bai contribuí. Mi a caba di manda e link awor ku un bon amigo di mi ku na 97 nos tabata den dienst huntu. Su deseo ke tu bai ta pa bai yuda den hustisia na Kòrsou. Trabou di hustisia ta kòm Ya, Amsterdam. ok. Trabou di hustisia ta haña tur e vakatura nan, e ta traha su profil, e ta ta solicita libremente. Ok, interesante, mi ta spera di kurason ku nos lo haña mas tantu hende posibel. Bosan ta kinan awe i mañan, no? Awe i mañan. Awe i mañan. Na Amsterdam, asina e nos ta bus number 195 No mi wak e ta kere para. Sí? Asina e hende por pasa tuma nan informashon. Anto trouwens awe tardi Jeon tambe. Sí, korekto. Den e kaya di Kòrsou aki ta bai tin un ambiente fenomenal pasobra awe tardi Jeon tambe live gratis aki na Amsterdam. Dus tur hende ku ta skuchando nos awor aki atraves di entrevista ku tambe tin un poko pasa libremente. Jeon ta bai tin mitar di sinku, manera nos bisa hout hout, mitar di sinku pa asina ei Mitar di duna sinku un presentashon ta korekto pa duna un bon feeling di kondushi ta ora ku bo ta den e ambiente di Blue Wave No, manera ku bo e ta kuminsá un tiki mas lat. E ta kuminsá e ta kuminsá seis ora e kaso aki nan a nan a schuif e. Ah ok is goed. No esei ta sun pa e hendenan di beurs mes no? Maña un schema di su manager di kuminsá seis ora. Ok so e tin esun tambe di halo pe. Esei ta Ok. pa tur hende ku ker bin. Ok. Dus ora ku e bei libremente bo pasa ya bo ta sinti e dushi vibe tambe di Blue Wave. Si bo mira nos tur tambe e standsnan di di Gobierno di Kòrsou ta den e estilo di Blue Wave, nos ta preparando tur rende na Kòrsou pa bai mundial, anto asina ei bo tei tambe pa sigui bo tuma informashon wak kua di e butsnan di e ministerionan ta mas interesante òf ku tin vakatura ku ta spreek bo an mas tantu, asina ei bo tambe por bin join Gobierno ta nos. No, interesante Luz. Ami ta mi ta mi ta kere ku e tipo di eventonan aki lo yuda. Un hende lo puntra mesora pero dikon binti Hulanda pa siena? Pasó mes ta sufisiente ta buska trabou? Kiko ta bo kontesta abo komo profesional? Pero nos tin tambe semper oportunidat di sta na Kòrsou tambe duna nan aporte. Tantu na Kòrsou i tambe na Hulanda tur dos ta importante. Importante pa nos i ta p'esei nos ta bini tambe, entre otro duna nan e oportunidat pa bolbe bek kas. Ora ei, Mike, pai, boso ta mirando e live awor di aki, bisa bo yu ku no lanta ainda ku e soño na Hulanda kinanan, ku e por bini Amsterdam ainda, anto na Amsterdam Rai, Awe di djobièrnè. Awe di djobièrnè, te men bo por lora anto wak drechi di e but di gobièrnunan, e butnan di gobièrnu di Kòrsou, pasobra tin nuebe but si mi no ta ekibuká. Asina ei wak kiko ta e trabounan ku nan por bai bek pa yuda belasting pa mai ku pai aya na Kòrsou. Pasobra esei tambe ta importante no. Mas hende bai nos ta yuda kontribuí ku e kaya di awa bey anto nos tin menos diskushon e ora ei. Danki. Dofa Dofa mi a por wak bo tambe ki idea pa bo kontribuí ku mi sa sigur ku abo ta un di nan ta tremendamente ku Kòrsou lo por tin mester den e área di hustisia. Mi ta bin kuminsá kana un ratu, aunke mi no el fòrte di pana nela tin pasé laga mi, a mi wak si mi por mir'el atrobe den karera asina. Mi ta kere salon ta dia difísil pa mi haña. Meneer Sambo tambe mi ta kuminsá ku neki ratunan. A mi wak, a mi wak mi dieta. Mi dieta konta ku bo. Sí, bo tene mai riba mi. Konta, um, ambulans. Enkele nan bisa bo, si mi bo kar mi ta mira kar di ambulans. Mi sa dikon? Sí, sí. Mhm. Reto nobo, bai un servicio di ambulance nobo pa di januari sesenta siendo awor. Ok. Kiko ta konkretamente bo bisa mi bosan ta buska komo trahadó na ambulans na Kòrsou? Sentralista tambe? Ok. Kiko hende mester tin spesífikamente? Kiko hende mester tin pa solisitá pa komo verpleegkundige? Sí, tene pa mi. Sí. Sí. Ok. Ok. Centralist. Por ehempel, un guy ku ta koi ku tin gana di kore ambulans. Sí. Ok. Mi no ku rijbewijs B, bo no ta kore ambulans. Si. Ma comprende. No, nan ta bira mas chikeo hoy-en-dia. Ami ta pensa den politiek bon ori. No por yega te no. Ok. Cuanto tempo abo tin na ambulance? Tja. Si, mi sa, mi sa, con palaga no. Bo ta tin hopi speed riba kaya. Ok, kiko ta e e e kos di mas dushi pa traha riba ambulans? Bira un tiki. Sí. Ya es trato completo. Ok. Porque bo ta mira riba kaya bon bon. Sa bon bon. Tiene que un tiki. Sí, sí. Ka pero bo ta mira bon. Bo ta yuda tene na bida. Correcto. Anto kita kos ku bo ta bisa homber pida kita, ma nos por hasi el otro den e mundo di ambulans aki. Maneho di ambulans. Maneho di ambulans. Ok, ok. Sí, mucho politiek. Bon, bon bisa, bo bisa el nechi, bo bisa, bo trapa yo na tu pia. Pero ami, ami por wak bo bisa mi por ehempel, lo no ta dushi bo tin ku traha warda, of no ta dushi bo tin ku traha di fiesta. E no ta fal mei? Juist, juist, juist. Awor mi dia ta konvensé mi, konvensé mi pa ami solisitá pa bin traha riba ambulans. Bo konosé mi, ami tin amor pa yuda. Ok. Un homber di mi edat, ki bo ta kere ku ami lo por hasi na ambulans? Sí, no? Sí. No, mi llega 50 ainda. Mi, mi, mi cubo yo, mas mi cubo yo ta sei hace 2 dia diferencia otro. Sí. Nos ta gedeeltelijk segun nos ta yuda ku bo kostonan, bo ta bira overblik. Ok. Bon, thank you. Mi ta bay sigui kana. Un hende ta bisa mi kinanan ku mi stem tin ora ta bay bini. Na mi cambia mi mic e ora ei. Na mi cambia mi mic pone akinan. Wak si e por ta mas mihó. Mireta, danki. Bon, mi ta bay busca na Amersfoort, mi bay traha ambulance. Zometeen, even live. Na mi wak rato asina aki banda di brandweer di Kòrsou. Brandweer di Kòrsou ta sumamente interesante. Ah no, nan ta juffrouw de bezig. Nan ta juffrouw de bezig, mi ta wak de wak si mi por de kaba. Si no mi ta sigui move un rato, mi mira meneer Pert sinta einanan. Meneer Pert den un komishon intensivo. Na mi wak si mi por sigui move un rato asina aki den e kaya ku ta kaya di Kòrsou. Meneer Pert, e juffrouw aki bo tin ku tuma mañana mainta na trabou. Esei ta opdracht di mi eta. Bon, bij deze wordt aangenomen. Si, si, aangenomen. Oké? Anto ami por explica bo despues dikon. Nos ta bay sigui move un rato asina aki. Den e kaya aki nan completo bo ta mira no ta kaya di Kòrsou. Tur e hendenan aki ta bini for di Kòrsou awor aki pa asina ei recluta trahadó, recluta hende pa bin laborá òf pa bai laborá na Kòrsou. Ministerio di Financiën tambe tin hende, ami wak aki nan. Naile, no bira bo kara. Kon ta? Kon ta bai? Kon ta bon? Bon dia. Bo sa nin kos dushi aki nan? Si? Bisa mi ki vakatura bo sa ni? Bo ta di Ministerio di BPD. Gobernacion, Planificacion y Servicio Público. BPD, awor cu nos ta buscando un jurista, nos ta buscando un beleidsmedewerker, cu tin achtergrond di IT. Nos ta buskando un historicus tambe pa traha na Nationaal Archief. Anto nos ta buskando un afdelingshoofd tambe pa Publieke Zaken, Kranshi. Basta pa ke tur tin ori. Si, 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 si. Awor un hende lo puntra su mes, dikon na Hulanda no na Kòrsou? Pasobra no ta hende na Kòrsou? Si, nos ta hende na Kòrsou tambe, pero nos ta kere tambe si òf gobièrnu ta kere tambe si den duna oportunidat na e yu kòrsounan ku ta na Hulanda tambe pa tòg mira djaserka kiko tin, anto tòg por solisitá. Dus eigenlijk esei ta e intenshon pa nos yu di teranan ku ta akinanan pa nan tambe por haña un chèns di bini kas bèk si esei nan ta deseá. Kuantu parti di gobièrnu, kuantu den ministerio di BPD, kuantu afdeling tin? Tin diferente diensten manera Publieke Zaken, tin Vergunningloket, tin CBS, Archivo Nacional, bo tin e beleidsorganisatie, bo tin e HR. Dus tin diferente, bo tin e parti di IT ku tambe ta kai bou di BPD. BPD ta un ministerio ku hopi bia nos ta nos ta lubida riba dje. Lo di mes ningun kaba den ámbito di politik, pero mi sa ku den formashon e último ku ta subi mesa, pero realmente ta e ministerio di mas importante pa gobernashon. Den su totalidat, anto manera bo ta bisa tin bia ta un tiki lubida. Awor pa un hende komprende kon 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 dulce ta pasa den den ambtenarij, konta un pida di abo su karera, unda bo ta drenta, unda bo ta awor aki? Abo a drenta gobierno 21 aña pasá. Ta yong aun. Yong, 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 mi a drenta gobierno. Mi a kore stasio na gobierno, mi a haña e chèns pa mi keda traha mesora. Mi a traha den kabinet di gezaghebber ora mi a drenta. Mi a traha seis aña pa gezaghebber te na momento ku su funshon a kaba. Anto e ora mi a bai Publieke Zaken, Kranshi. Kranshi. Si, anto. Hallo, Naila, kon ta? Bon. Dus, Sí, anto awor aki te ainda mi ta na Publieke Zaken einan, awor aki mi ta coordina departamento di registracion di datos einanan. Anto mi ta haciendo mi trabao cu masha placer mes. Traha den gobierno ta dushi, manera traha den tur caminda tin su challengenan, pero sigur sigur traha den gobierno ta hopi dushi, anto mi ta recomenda tur hende cu ke duna nan aporte na e pais pa solicita den gobierno. Ok. Ban spera boso haña hopi reaccion awe cu mañan cu Dios kier. Boso tambe ta para aki nan mañan, toh? Nos ta mañan atrobe, si. Si. Boso haña suficiente reaccion. E enfoke mi ta imagina cu lo ta mas tanto riba nos hendenan aki nan. Si, si. E enfoke ta en principio riba nos hendenan pa nan bin bek ta young professionals. Gobierno kier duna oportunidad pa nan tur por bini bek y duna nan aporte. Pero mas cu claro nos ta abri pa tur otro hende cu ke solicita tambe. Baila danki. Na mi sigui cana. Na mi sigui cana, mi ta bay sigui wax. Bo sa cu mi ta bende nan? Pero mi ta bin purba gratis. No, mi ta bin tuma bay cas cune. Si, mi ta bay sigui cana wak ken mas mi por conversa cune. Cu tin mas di papia, cu por papia. Meneer señor ey, mi tin gana di papia cune. Un bes si ki ora ke caba, si mi a comprende cu e tin un charla aki ratu. E tin un charla kaminda ku e ta bai splika un tiki riba trahamentu na gobièrnu, trahamentu na Kòrsou. Laga mi wak dechi di, laga mi wak dechi di enen. Kon ta? Kon bai? Tur kos ta bon? No, Paco tawa mi tin mester promé. Kon ta? Kon ta ku e trabounan? Bai Kòrsou nada pa bo? Bo ta, bo ta orientá awe? Kòrsou semper ta trèk. Ok. Nan nos ta nan sey nan nan bo ke aportá tambe. Sigur. Sigur. So nan ta un di nos profeshonalnan fotógrafo aki na riba Hulanda. Thanks pa portretnan bunita ku kada bes nos ta mira riba ei. Bon. Hermano kua bai? Mi tin ku bisa bo bon bini na gobièrnu? Sigur. Mi tin ku bisa bo. Nan mi nan mi kuminsá aki nan ku bo. Ki ta e diferensia den sektor privá ku gobièrnu? Sektor privá, natural, bo tin bo bo espasio pa bo hasi hopi kos, so bo mes ta pone hopi bèk beleid tambe. Gobièrnu bo tin haña, bo tin stromi, bo tin traha dje. Pero gobièrnu bai, segun tempu ta bai ta kambiando, ku nan tambe bira mas professional den es manera di anda. Anto bo ta mira hopi bia, kasi bo no ta mira diferensia hopi entre sektor privá ku gobièrnu, pasobra gobièrnu a subi su nivel di atendé. Pero úniko gobièrnu ta traha pa henter komunidat. Esei ta tarea di gobièrnu ku mi sinti kuenta kuné. Bo ta na VVP hoy aki, mi ta kere nada nobo pa bo enkele, si no no? E parti di funshon sivil tèknik no, esei ta mi ta dominá bon, esei ta hopi kontentu. Solamente bo ta haña bo tin ku un maneho hopi mas amplio pasobra VVP ta hopi tereno bo ta kubri. No solamente un disiplina, pero Sí, ok. Thank you. No, no, no. Luis, no kunda. Ke sa mi a mai entrevistá bo último bia 2012 den 2012 den formamento di gobièrnu e tempu ei segun mi. Bo ku Kenneth huntu para dilanti di para dilanti parlamento. Bo ta kòrda di e? Boso no kere bisa nos nada, boso no ta sai nada kaminda nos si sa ku ta informashon ei den. Bo ta kòrda di e? Te otro tempu. Konta na VVP. Hopi trabou. Riba tereno di infrastruktura nos ta markando pouta. Nos ta mira ku e kayanan ta birando pretu. Pake? No, ta sinti si. E kayanan ta birando pretu. Nos ta bezig ta kita e krisis di di kaya ku nos ta tin na Kòrsou. Nos ta kit'el awor aki. Awor nos ta pensando den kon nos ta bai dal e siguiente paso ku ta kon nos ta bai deal mas pió Verkeersveiligheid, dus seguridad den tráfiko. Warda, warda, warda. Ku un tema ei, pero bo pia mes tur rat brinca bin kai sinti kinan pasobra seguridad den tráfiko kai sinti nan bo mira. Ya mi ta haña di bo background kinan. Seguridad den tráfiko ta kos di para ketu na dje. Anto bo sa ku mi ta perfelu. Sa nada nobo pa bo. Bo sa ku mi ta perfelu. Si, si, 2000, si bo ta haña e background den ministerio. 2000, tu bo sa tambe ku mi ta warda historia basta bon den mi kabes. 2017 a yega dos minister di cual un di nan ta sana di VVP anto e otro di enseñansa ta sa hopi pero nan a bin cu un proyecto seguridad na scol, trafico, cuanto proyecto ta dicto? Esey ta un proyecto bastante hopi cu zebrapad, zebrapad, bo ta bini cu drempelnan, Borchinan. Borchinan, esey a worde ehecuta, pero loke bo ta mira awor aki cu no ban di scolnan so, pero riba cayanan tambe tin coremento duro, pasando luz cora, no respeta verkeersborden, riba esey tambe nos ta bay traha mas tanto y tambe pasobra ora bo ta bezig cu seguridad den trafico bo ta bezig riba diferente area, bo tin un educacion cu ta duna bo hendenan, nos ta purba cu programanan, bo tin e parti di infrastructura cu Ora ku nos ta asfaltá e kayanan, pero nos ta dal e siguiente stap, kon nos ta rekonstruí sierto áreanan di moda ku e ta bira mas sigur. Anto bo tin e di tres ku no ta kai den VVRP, ku VVRP ta boga p'e si, ta e enforcement, kon polis ta aktua kontra infrakshonnan den tráfiko. Diria nos nos ta trahando riba tur e tres áreanan aki. VVRP riba su mes pa e dos áreanan ku a menshoná promé, anto nos ta papiando ku Justicia tambe pa wak kon ta bai kontrolá mas den tráfiko. Segun mi Digno, wak un rato. Mira di bisa mi ke no ta tende bo bon. So nan laga mi sa si boso no tende un digno mihó awor di aki, man laga hale mai ki tin mas serka di dje. Laga mi sa si boso no tende ami bon, por ta mi ta epoka mi mai tene den man e ora ei ta mas fásil, pero nos ta purba. Nos den un lugá será tur nan sim, si bo tin tiki tékniko bo ta komprendé ke ta yuda kibra e señal mas ke ta yuda e señal, pero nos ta hasi nos bèst kuné. Awor ban para ketu rato na e parti di, bo a menshoná di dos, ku tabata e infrastruktura. Hopi aña nos a tene di asfalt, hopi aña nos a reklamá asfalt, anto polítikamente e minister tin ku ta wòrdu atendé kuné, ku asfalt ta pini, ku asfalt ta kiko, e kaya ta haña buraku bèk. Kiko nos por hasi pa evitá esakinan? Sinku aña pasá, seis aña pasá a konstatá ku nos kayanan a bai hopi atras. E ta esei esei tin un historia su tras. Fondonan ku ta ta por usá normalmente pa infrastruktura, na 2013 a disidí ku e fondonan no ta bai mas pa Wegenfonds, anto ku lo a finansiá infrastruktura for di presupuesto. Pero den e proseso ei no ta no ta tin sufisiente fondo pa infrastruktura. Loke ta pasa seis aña pasá, Minister Cooper ku a enfoká mas tantu riba fondonan pa infrastruktura i a kuminsá ku e trayekto nos ta yama life extension pa alargá bida di nos kayanan. Pasobra nos no tin sufisiente fondo pa rekonstruí tur e kayanan aki ku nan ta bai 20 aña. Nos a bisa nan ke nos ta bai invertí den un proyekto ku yama Life Extension, di modo ku e kayanan ta bai sinku aña mas. E reklamo ku ta bini ta ku e asfalto ku tanto mi ta puntra abo komo hefe di departamento si mi ta kansa ku nos ta bai riba polítika anto por ta e polítiko ta ehersé ta ehersé proyekto su ròl di polítiko pero abo ku ta ku ta e tékniko ku ta na kabes di e ministerio e reklamo ta bini no ku e asfalto ta muchu fini anto ami no sa di asfalt e asfalto ta muchu fini ku e koi ta kibra lié bèk e koi. Nos a hasi life extension diferente kaminda. Un e promé kamindanan ku nos a hasi ta banda di building di pool. E kainan ta bon ainda. Ke men di mi no ta bisa ku den un di e proyektonan ei por ta den e ehekushon un kompania no a pone normanan ku nos a bisa. Mi ta mi ta mi ta bisa ku esei no ta e kaso. Pero mi no por bisa tampoko, òf mi no ta apseptá tampoko si ta bisa ku ta tur kaminda e kaina ta fini. Nos ta hasiel ku hendenan di di OW ku tin eksperensia den ponementu di infrastruktura i nos ta poniendo e lag sufisiente pa e kayanan aki nan bida keda alargá. Anto bo mira tur kaminda sosodé. Loke ta bin kuné ta ku e kayanan ta nèchi awor, e manera nan ta kore mas duru. Si, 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 ta semper. Wanneer, wanneer, wanneer Kòrsou bira pretu, velosidat ta subi, awor i nan bo ta yega n'e. Otro reklamo ku atrobe añosnan nos ta kana den e mesun kaminda Edwig no, bosan ta usa por ehèmpel e tempu aire di e famoso kusinchinan, despues awor di ke a bini ta baksteen ta trae kuné, e ta reklamá ku e kòne ta kibra kos bou di outo. Kiko e reklamo ta konkretamente? Anto ki nos por hasi p'e? E kusinchinan famoso di baksteen ta kibra kos bou di outo, si bo pasa riba dje, Muchu duru. e velosidat ku no ta rekerí. Pasobra si bo pasa trankil riba dje e no ta hasi nada na bo outo. Tin par di kaminda si ku hendenan riba nan mes a pone sin gobièrnu sa a pone drèmpel. Tin di nan si ku despues tin nan ku nos a kibra despues ku tabata muchu haltu. Pero esunnan ku nos ta pone ta drèmpelnan ku ta kuadra ku e rekisitonan. Pero bo tin ku kore pasa riba dje si ku e velosidad ku ta rekerí. Ta nifiká ku nos ta bin kai bèk na e punto di edukashon. Un kaminda ora bo ta pasa bo rijbewijs òf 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 wat dan ook nos mester reeduká nos komunidat pa komprendé kon tin ku kore den momentonan ei. Si ta unu, pero hende hopi bes ta siña mas lihé dor di enforcement. Anto loke nos ta hasiendo awor aki ta ku dos siman pasá mes ta tin un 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 por lo menos nos a bai huntu ku polis bai wak pasamentu den lus kòrá. Loke tambe nos ta bai trasi huntu ku polis ta sòru pa bai kontrolá mas tantu riba velosidat den tráfiko. So tin ora e kontrolnan ei ta pone ku hende ta kambia nan aktitut. Pasobra ta un cuestion di actitud. Mentalidad tambe, nos mester. Mi tin miedo di e palabra di mentalidad, ta parce ma no e ta den bo. E ta, si un, si un hende ta core duru, anto nada no ta pasa cune, ora bo por siñ'el e ta bay pens'e, pero si e keda pasa tok ta nifica cu e tin cu sinti e consecuencianan di su acto. Anto riba esey nos ta bay concentra Con nos ta tambe. ban haci pa nan sinti? Polis ta controla, kita autonan y babara. Pura, nos tin un pura grandi ku nos a reken awor i nos tin pone outonan na dje. Asina e no ta spera, hopi tambe na mundu ta siña ta funshoná. Pero por ehempel e mesun hende ku ta kore duru na Kòrsou, por regular nan ta kore duru, òf e den Merka nan ta kore duru. Mi un but ayer nan e e mi kurason a dal seku man te mi anto un kos ku mi ta bisa ta imposibel ku ami a hasi ora mi tin gana di bai bai bringa e kaso pero ya kinanan Mi ami ta kere ku a pasa di un lus kora hende ku mi ta kora ta. Ta kuantu ku a bini? 350 euro blu. Bo ta wega anto ami no sa mi no sa kora otro pa loko ku mi di mi yega Amsterdam aki nan mi ta ba mi di den dort mi yega nan mi ta ba 100% por ta bou di 30 mes paso mi gusta chill mi gusta relax pero e slide 350 euro ta duro wak. Loke ku tambe nos a trata huntu ku Justitsie ta pa bin ku lei ku por usa e kameranan pa duna but. Den momentunan aki esei no ta posibel ainda. Kiko falta? Kiko falta? Pasobra bo sa, bo sa ku bo yega nan ku mi por ta nun kaya ku mi tin ku hari gobièrnu di Kòrsou 2016 nos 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 ku den fo'i. Pero tin diferente aspekto ku e huristanan por tabata un papia ku un hurista esaki ta bisa ku hepa tin ku tene kuenta ku esakinan na momento ku ta bin un lei No por asina. copy paste for di Hulanda un lei No, asina. no, no, pasobra tin otro hopi aspektonan di lei na Hulanda ku nos no tin na Kòrsou. Ya. Nos mester bin ku un kos spesífiko pa Kòrsou i ta trahando riba dje. Mi ta spera ku den e periodo di gobernashon aki bo a tende Minister Hato a kaba papia di dje. Mi ta spera ku den e periodo di gobernashon aki esaki ta bira realidat ku bo duna but a base di outo. Nifiká ku si bo fia bo primo bo outo, anto bo primo a pasa den lus kòrá, abo ta haña but. Sigur no, sigur no. Ok, na mi stop i nana paso mi yama inga den mi kabesa ki nan kaba sin konsultá ku bo ku mi ta bai invitá bo pa un programa apart ku nos papia riba e kosnan di VZP, pasobra nos papia riba por ehèmpel. Bashamentu di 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 kas ilegal abou, nos tin papia riba diferente otro kos, pero ora mi mira e pantaya ke pasa mi dilanti awor aki, mi ke bai riba e tema ku nos ta akinan p'e, ku ta reklutamentu di hende. Bo ta na un kariera beurs, kiko abo komo e outoridat máksimo den VVRP, pasobra shonnan e SG al final ta e ta na kabes di ministerio, e minister ta bin politikamente responsabel, pero e SG ta na kabes di ministerio, Kiko bo mester komo trahadó den VVRP? Konosementu, konosementu den áreanan di stedenbouwkunde, planologia, ingenieronan sivil, huristanan, hendenan pa meteorologische dienst. Nos ta buskando tambe tres direktor awor aki, pero e hendenan mester ta hendenan ku hendenan ku tin eksperensia preferibel i tambe tin e konosementu i e gana pa traha pa Kòrsou. Ok, ok. E tipo di hende nos ta buskando ku ku ke bin Kòrsou i ke ke hasi un diferensha na Kòrsou por duna tur loke nan tin pa edifiká nos pais. E tipo di hende nos ta buskando i mi ta spera ku nos ta haña algun akinan. E promé kos ku pasa den mi kabes ta na Kòrsou nos tin tene. Nos a bai Kòrsou tambe. E funshonnan ki ta funshonnan ku a habri na Kòrsou. Nos a ta na Fred aña pasá, nos tabata na tin un job fair na Kòrsou mes, pero nos no a haña hende pa e funshonnan aki den e dos aktividatnan ei. P'esei nos a bin awor aki na Carrière Beurs pa wak okinan nos por haña. Nos ta enfoká riba yu Kòrsou tambe. No tin posibilidat pa upgrade nos hendenan mes den funshonnan aki? Sí, pero no ta yendo un buraku ku buraku awor ei. Si pero bo ta laga un otro kuminsá trabou no. Esei tambe ta parti di e proseso pero pero tin trabounan ku bo mester di un nivel di edukashon pa bo por kuminsá. Bo mester ta hbo òf bo mester ta para. Nos ta buskando tres afdelingshoofd tambe bo mester ta un hende riba nivel akadémiko pa bo hasi funshonnan ei pa bo por kuminsá. Pero nos ta puro moda pero nos no ke yena buraku ku buraku pasobra esei ta sosodiendo hopi na Kòrsou ku un hende di un ministerio ta bai otro ministerio solushoná e problema di otro ministerio pero na mes momento tin un buraku na otro ministerio. E parti e parti finansiero di e ministerio e ta stabil pa bo buska hendenan aki? Bo tin e fondonan nesesario? Si, nos tin e fondonan nesesario. Tin tambe un un pakete di insentivo pa hóbennan ku ta bin Kòrsou. Ta bin traha bèk, nan kinan ta paga pa den mes pasashi ku kosnan di kas ta bin Kòrsou, pero tambe bo ta haña fondonan pa bo kumpra un outo, fondonan pa bo regla bo kas. Tin un pakete tambe di insentivo ku nos ta spera ku ta hopi atraktivo pa yunan di Kòrsou ku ta biba na Hulanda tuma e desishon pa bai nan tera bèk i yuda edifiká nos pais. Bo a bisa ku e hóbennan, Ami no ta dje hóben ei, anto mi ta kere lo bo ke mi trabou i bo ta mosa, bo sa mi papel lo mi ta. Pero si bo tin konvensé mi pa mi minta pa VVP, kiko lo bo bisa mi? Si mi konvensé bo ta laga nos komo yunan di e pais ei ban pone brasa ku brasa ku otro pa nos por edifiká e pais. I si bo tin Bo granito hunto ku mi granito nos pone ku nos pais ta bai dilanti. Esei ta e mensahe ku mi ke hiba pa tur hende ku ta interesá pa bin Kòrsou. Anto ku di fafelu òf no fafelu, mi ta gusta hende, no mi ta yama nan fafelu, ku ta krítiko, pero na final si nos mester yega na un solushon. Nos no keda papia, mester tuma un desishon den pais. Mi tin mira mi bisa bo, mi ta bai invitá bo pasobra mi a papia ku mi nèt poko tempu ne kaba mi ke kombersá ku mas profeshonalnan pasobra poko di mi inicio dos bia den programa Anthony Guillermo pensionado tambe ta yegando aki na Aruba tambe un tin mi ke kombersá mas kosnan pa asina nos por duna nos hendenan mas informashon i na nivel manera mester ta pasobra mi bia e hende para pafó ta mira ku e solushon masha fásil mes pero nos sa ku abo tin ku wak un sifra e ideanan ku e solushon ku e tin ei no ta bai manera e ta pensa e nos sa ku abo tin un eksigensia di un nivel di enseñansa ku mester tin pa e vakatura ei. Anto nos ke kos den práktika, pero mi ta kere ku si nos duna informashon, e hende ta komprendé mas mihó. Bon, thank you. Ok. Fernando, Luis no Puriel. Anto mi ta bai mira bo mas na dilanti Staten, no? Bo karera di banda nan ta kla? Bye bye. Si, ai, te do, mi no por por aki nek. Mi tin, Luis, mi ta lanta, mi ta lanta partido mañana mainta. Mi ta, mi ta lanta partido mañana mainta, mi ta siba number dos riba lista. Mi ta hasi partido color blauw. Ey, mi ta bai mi base un rato asina aki so maña ku mi transmisión ta pega. Wada mi, wada mi ta bin un basic. Sorry. Sí, mi tin ku bisa ke mi ta bai, mi ta bai kambia mi internet bin bek. Anto mi ta bin aki banda. Si mi sa, ma mi dje riba presenta mi ta di dos. No, mi ta bin daba un rato mas un bes tambe. Si mi ta bai cambia mi internet un rato asina aki, so mi ta subi bek un bei. Mi ta subi bek un bei, modo cu mi ta sigui informa nos hendenan. Ma como den ministernan mester na caminda y mi lo bini un dia sumamente interesante aki nan na Amsterdam Rai. Ey, danki esnan cu ta sigui nos. Angel, thank you. Henry, thank you. Tin mas sigui djabi. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza.